dari mana mau kemana? Lewat mana? Emang nggak lihat ini lagi ada hajat? Saya ngeliat lagi ada hajat. Kan dari dalam memang gua tadi. Dari dalam. Oh, jadinya mau ceritanya. Oh iya cerita, oh, iya. Cerita. Namanya tradisi. Abang dari mana ceritanya bang? Dari mana Pak? Dari Padang ya? Tuh dari Padang. Buset lah. Dia dari Padang jauh banget. Emang nyampe kapan tuh sini? Pagi-pagi udah nyampe. Dari sana jam berapa? Leher ayam belum pada bengkok, udah pada ngejegik di situ. Gimana saudara? Bang. Ya. Jadi abang dari Padang ceritanya. Dia dari Padang, nah, makanya saya kasih tahu di atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Hilang. Sengaja nih pagi hari gua kerja berisik, gua mau nganterin tuan muda nih baru pada sampai. Yo, begitu ceritanya. Iya. Bang. Ya. Ke Jakarta beli petasan-petasan dipasang pada budal badan. Maksud abang? Tadi abang katanya rombongan besan. Ya. Ya itu ngapa segala ada ondel-ondel? Mana ya, ini udah. Ini ondel-ondel, bukan ondel-ondel, Pak. Galon apa? Itu sih warnanya. Emang yang jelas begini, Bang. Ya. Rumah gedongan mahal harganya, pagarnya kawat, tiangnya juga besi. Maksud abang bagaimana? Gua kagak peduli rombongan apa namanya. Ya. Yang jelas kalau mau kemari kudu permisi. Jadi lewat sini kudu permisi. Lah iya Bang, ini rumahnya Haji Jamhur, Bang. Oh iya, saya tahu rumah Haji Jamhur. Kalau begitu saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kata tuan pengantin ibarat orang tua seorang keramat. Kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya melangkah sama pengantin dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Woi, baik terima. Iya, tepuk tangan Pak. Oh, tepuk tangan. Ini viral lagi, viral lagi, viral lagi. Pak Haji, bagaimana nih? Ya, lawan. Kagak terima aja. Terima beda ya. Lah kan pada lapar udah. Biar gampang kan saya urusannya. Lagi ngoceh aja. Sini. Ini bagaimana? Langsung. Pagi. Oh, terserah. Kalau terserah langsung ke Bang. Bang. Ya. Bagaimana ceritanya lu tadi? Ya, gue minta terima dengan senang hati kayak gitu. Bang, buah delima di pinggir empang banyak ranting di sekelilingnya. Maksud apa? Perkara terima urusan gampang, yang penting saya pengen tahu dulu apa maksud dan tujuannya. Maksud tujuannya? Nah, iya. Dikasih tahu sama pengantin saya ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan yang ada di dalam, di situ tuh lagi dulu. Saya datang lagi. Ada di dalam lagi itu jok di situ. Malah ada kembang Pak, cakep. Iya Pak. Jadi abang kemarin lantaran perempuan. Iya, masa nenek. Emang burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Maksudnya? Abang dari Padang datang kemari mau nyari perempuan, emang di Padang kagak ada yang cakep? Buset, bukan di Padang kagak ada yang cakep nih kata saudara saya, tuan muda. Burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Bukan di Padang kagak ada yang cakep, lantaran di sini dia punya jantung hati. Wah. Ada pokangan jangan jangan dikit. Kalau udah berantem baru boleh nyawer gitu. Pak, ya aneh emang main palang pintu sebutir-butir sekarang pengantin kagak tegang. Ya, mau udah nikah kali ya? Iya. Lah biasanya emang kan tegang bae pengantin. Iya. Mau girang mah temannya. Lantas begini saudara. Kelapa buah buah kenari akarnya serabut mirip pohon korma. Maksud apa? Kalau emang lantaran perempuan abang sama rombongan datang kemari tolong sebut siapa dia punya nama. Siapa salah nanti? Nur Afiatus Solihah. Tuh, panjang namanya. Nah, kagak salah berarti lu datangnya kemari. Berarti gua kagak salah datang, berarti gua kagak salah tapak datang kemari saudara. Bang, lu jangan asal ngomong, jangan asal cakep bang. Maksudnya? Bang kagak salah lu nanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksud? Ini anak Haji Jamhur. Udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Ya. Udah gimana? Udah ada yang punya, Bang. Ibarat baju kepalang basah, ibarat nasi udah jadi bubur. Biar kata pengantin laki mati berkalang tanah sejengkal dia kagak bakal mundur. Waduh, gimana? Itu tuh kayak masuk juga. Kok kayak masuk juga, Bang? Gua akan masuk juga. Kalau begitu mah Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Maksud apa? Ini gua punya palang pintu belum izinin lu masuk belum sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Jadi ada syaratnya. Ada Bang, udah pasti. Bang belinya angkat berat ibarat gula disebutin. Berapa banyak abang punya syarat sedikit banyak tolong sebutin. Bukan apa-apa di belakang nenek-nenek bentak lu pada luntur. Makanya bentak apa? Bentak lipat apa? Lipat. Baik Bang, kalau begitu ceritanya kalau udah Siap lu dengan persyaratannya? Ya. Gua sebutin, tapi sebelumnya gua pengen ke Pejaten dulu, pulangnya nanti gua beliin donat yang rasa melon. Maksudnya? Gua pengen tanya tuh sama calon pengantin, ngomong-ngomong udah disunat apa belum? Disunat, masa saya kudu buka celananya apa? Lah bukan bang, nanti takut malam pertama aja. Bukan begitu bang, makan donat mana gulanya, minumnya pakai jus melon. Pengantin laki udah siap, tentunya yang gue pengen tanya, pengantin perempuan udah siap apa belum? Wos. Wah, kata Haji Jamur kalau lapar nyendok di dapur, sambalnya bayam, sayurnya bayam, sambalnya kentang. Ya. Ini pengantin perempuan udah siap tidur, tiap tempur, buktinya tiap malam tidur celentang. Buset, kalau itu begitu udah sama-sama cocok ya. Lah iya. Ya udah saya masak. Ya, masuk. Hubungan masuk aja bang, tenang lu. Penuhi dulu persyaratannya, lu sebutin, gue sebutin persyaratannya bang. Ya, bang saudara. Bang kalau punya pacar banyak nyakitin yang lu tinggalin cari gantinya. Maksudnya? Itu calon laki kudu lancar ngajinya biar kelak bisa ngedidik anaknya. Oh jadi kudu pinter ngaji. Patah bang. Ahli sujud. Alhamdulillah. Buset, jangan ngeremehin orang Padang bang. Belajar latihan, belajar tahajud, baca syahadat kunci ibadah. Pengantin laki ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Taman sujud. Sujud ya Allah, bayar. Oh. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bagaimana, saudara? Bang, emang calon mantu yang begini yang diharap-harapin sama Bapak Haji Jamur. Ya, iya, Alhamdulillah suaranya enak, bisa ngaji, Ya. ganteng. Iya, jadi syaratnya Ya, dia mah ganteng lu jelek mah. Lah ini ganteng mau beli cakep bang. Lu kalau ngomong jelek ke gue kenceng amat sih yang pelan. Ini emang gue baru kesel sih. Jadi bagaimana saudara? Bang, syaratnya gue terima. Alhamdulillah kalau terima mari kita masuk. Weh, ntar dulu bang, main masuk aja. Lagi banyak sama syarat yang mau nikah lu repot lagi. Ya gue jadi capek. Ya, Bang, begini bang ceritanya bang, baju satu nyangkut di kawat, kawat berduri bercabang dua. Maksudnya? Syarat ke satu emang lu boleh lewat, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebanyak banget syarat kayak dealer lu. Tenang bang, satu lagi. Ya. Apa syaratnya? Bang, syarat kedua bang, cuci muka pakai air setu pohon pinang akarnya busuk. Maksudnya bang? Kalau bisa robohi gua punya palang pintu rombongan lu baru gua persilakan Jadi masuk. gua kudu dobrak palang pintu. Udah bang, tentu bang. Bang, tinta di atas batu, batu bertinta. Gua liatin, jangan kata palang pintu, palang kereta pengantin laki gigitin. Udah sakit banget bang. Ayo kali. Jadi gimana saudara? Bang, lu tenang, jawara gua ada banyak. Banyak. Nah, lu turun dulu. Turun. Buset. Kecil amat. Bagaimana lu ceritanya? Bang, belum nata dalam kaleng manjat pohon batang lurus. Bang, gue minta lu jangan paling latin enak bang jajan membuka aja. Anak bang jajan mana sih? Mana apa jajan boleh? Oke, baik. Up. Ya. Oh, ya. Up. Sat. Kayaknya mah belum hidup, lemas banget. Aduh. Mantap yang begini bang. Anak buaya mencari makan pergi melata di waktu pagi. Seni budaya kita kudu lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Lah cakep. Turun bang. Siapa mau turun? Mana jagoannya bang? Nih bang. Bang lu denger ini gua pantun tempora kampung Megawati Kedoya terus jalannya. Lantas, banyak jawara gua kejamatin nih lu lihat terus. Lemes lagi gue, kagak yang gede, kagak yang kecil. Perasaan gua dong lu. Tuh. Tuh emang. Gua kata juga apa? Mamer jurus encok loh. Jablok. Bocah masih muda. Sarapan di bubur katanya tuh. Jawara tempat nyangkar, sekarang dari Pon Jati sama Pon Waru. Oh, begitu. Lu bilang Jawara badan kekar. Ya. Gue lihat badan lu kayak banjir jalan baru. Pantun macet. Belum dioliin kali. Kagak ada namparnya. Oh nggak ada namparnya? Ya udah tampar beneran. Ya apa sih timbang nangkap belulang. Bangkok ame-ame belalang kupu-kupu tempat biar rame. Jawara jago mau diadu. Wah, pada berjengger nih liatin tuh ya. La ilaha illallah. Hap. Mau singkat singkat. Hup. Wat. Zat. Awas, awas, jangan kembang. Gue mau ngeri yang gede kalah ini. Mudah-mudahan gue jalanin ini rumahnya. Mudah-mudahan sih gak kalah. Hai. Sup. Zat. Ya. Buset, awas tuh kembang rusak nih. Tuh kembang. Di sini mah. Ya lu udah gua kasih lu jagoan. Sohon lo. Lu gua potong bocah. Jawara linglung. Siapa yang turun lagi? Buset kuruk banget. Lah bocah kerimis rambutnya itu mana? Lah coba itu kalau kita pikir. Gue jadi jawara kurus kayak begini biar gagahan ya. Lu jangan ngomong lu ya, so ngomong atau mana? Gue lagi orang nunggu gue lemparin duit. Kagak disebar, dia mah jadi dikasih. Berarti ini mah lu jangan sampai masuk nih, kudu kalah semuanya. Kudu kalah semuanya. Jangan gitu bang. Biar ya. Jawara badannya kurus kayak gini. Ini coba itu. Coba makan lon. Lu jadi bekal yang mana? Ya udah dapet gua belum. Oh iya. Gantian. Lu punya jadi nyari laba kak. Bagaimana ini jadinya? Hah? Ya gimana kayak jadi? Lu mau berantem? Jadi? Ya. Mau apa jadinya? Berantem. Bang, kentang bukan sembarang kentang, kentang diambil dari kuitang bang. Ya. Bang, lu jangan sok-sok nantang bang ya. Ntar gua tendang lu jatuh celentang, gua masukin ke kurung batang. Mau? Hah? Dibacain amil. Oh, bacain amil. Mana belum kawin ya mah? Bisa, sama gua belum kawan. Sian amat. Bang, tang gulintang di atas langit pagar berbintang. Di tangan kiri nih, tangan kanan, dua-duanya masih bertulang. Abang kalau ngomong jangan suka nantang, ntar saya tendang mentang menjengkang. Waduh, hebat. Jadi lu mau nendang gua sampai kejengkang? Ya bang, sini kongko, gua pengen tahu. Kongko hitam jadi mati. Lanjut. Ini jago sama jago mendingan kita buktiin. Jadi kita buktiin nih bang. Ya buktiin dah. Gua pengen tahu mainan lu kayak gimana. Nah, gua dapet gocap, Mampus lu, gua dapet gocap tuh. Kayak dia, yang gua kata gua apaan itu? Lu sih pada berantem, tadi jangan berantem. Diem aja di sini nungguin yang nyawer. Udah lu mau berantem aja, gua ntar bagian pungut. Iya, jadi lu mau ditonton. 70. Ya elah. Lu mau bukan jadi bekai, lu mau jadi dimungutin duit. Kita duduk pendek di sini. Ya jangan kuyuk, bangun lu. Nah coba lo orang lagi pada berdiri. Aduh lah, gua kantongin dulu. Nah coba itu beras kali. Iya. Wait, stop, wait. Wait, stop. Lihat, awas, jangan mundur-mundur. Mampus palanya, kejepit. Kejepit aspal. Ini kayak begitu, bukin. Ini betul lah. Agak anggung-anggung, lagi ganggu. Jawara ada wibawanya lah. Dari anggung-anggung lagi anggungnya. Gua sangkutin pun pisang. Pasang. Lah jawara kayak artis dangdut. Ayo, tiban. Hai, stop. Ya. Esok. Tuh, kebanyakan dikasih duit sih lo, jadi boyok. Ini nyender balik ke pensil 2B, Pak. Udah saya lihat nih lagi. Ini pemberitahuan ya, kalau mau ini alin duit, ya jangan dikasihin. Saya kagak dapet jadi ya. Dilempar biasanya kalau kita main emang dilempar. Iya. Ini mah saking kusopannya kali. Lah kalau begitu mah saya mana ini? Ini bocah lagi nyender baik ke pensil 2B. Tuh, giliran saya mulai mah dilempar. Lu boleh jatuhin teman gua belum tentu gua jatuh sama lu, Bang. Emangnya lu gak tahu siapa gua di mana? Bang, kenalin Bang, nama gua Diki, orangnya manis, mata gua jeli. Musuh gak pernah gua cari kalau ada depan mata, pantangan buat gua lari. Pantangan buat lari, Bang. Berantem beda, gue mungutin. Udah lu berantem apa sih? Ya lu kagak ada yang nyebar ke sini apa ya? Ntar lu habis asar. Lah saya mah sono ada mau. Lu diam-diam di sini habis asar, ntar ada yang ngambil. Bapak, ibu asal kawin ya. Ini duit kagak dikasihin ke saya ntar. Di kantong masing-masing tuh. Kan gua kagak udah nih berantem, kagak berantem. Gara-gara gua ngomong baik sih. Ya. Bang, jangkrik bukan sembarang jangkrik, jangkrik ditangkap buntutnya muter. Bang, lu lihat permainan gua jingkrik sekali tangkap semental 10 meter. Iya. Hap. Hap. Iya. Nah, terakhir nih. Ini mah. Sekarang kita buktiin aja, Bang. Iya. Terus, gua bagian sini. Kamu dikasih duit sih pada kagak. Gimana? Ini 7 hari 7 malam mau kelar ini. Awas boleh pinggiran. Itu pinggiran, Pak. Kalau begitu mah kagak gua. Akhirnya golek dilemparin gua pala lu gua lempar. Kita bapak bangun bangun. Ilaha illallah. Ngeri banget itu golok. Astagfirullah. Lu kan lagi main gebrak pakai dalam mulut. Itu masih bisa dipergunakan dengan baik. Oh iya. Dasar nganten baru bisa aja dia mah. Wah, sain lah. Lupa. Ya, Kalau siang jangan nyalain lampu sebab udah ada cahaya matahari. Terus terang aja udah nggak mampu, abang mau kawin, abang langsung sendiri. Punya otak ya. Udah kita mau udah dikasih kue. Udah bang, habisin cepetan ini. Iya makanya. Ya saya juga agak dapat percuma. Lama-lama juga. Potong liter, potong liter. Mampus lo. Ketiga, ya. Jangan pakai dipukul setan. Ya itu lo udah habis juga. Udah bang, beri bang cepetan habisin. Buset gue besek. Iman, hop, guys. Ya bang, besok dia mau ulang tahun tuh. Baru kita udah habis. Bagaimana jadi saudara? Udah habis. Bagaimana? Gua kagak dapet, akhirnya gua nyawer juga dah. Tenang di rumah. Kagak ada nyawer pisan. Dia mau ngambek aja jamur, ntar pulang. Ya udah Bu Haji, lu bujuk gua langsung berantem. Itu kayak yang sabuk. Bagaimana Bang? Ini ngomong-ngomong gua bagaimana ini ceritanya kosong pisan ini. Ya ntar gua bagi di belakang. Iya. Jadi bagaimana? Ya tungguin sampai habis aja duitnya dulu biarin. Ya orang duitnya habis sono kaki lu pada ngegrugel. Bang, baik bang, syarat pertama abang udah jalanin, syarat kedua juga abang udah laksanain. Alhamdulillah. Di buah borongan banyak yang busuk di pasar minggu buat Aksan. Ya. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk antar dan tunggu sama calon besan. Kalau begitu kata pengantin laki minum jamu, beli kemoceng nangkep ikan dari keramba, buat tamu yang kondangan goceng kalau makan jangan pada nambah. Alhamdulillah. Biarin nambah ini.